សូមនមស្ការចំពោះគុណប្រតនៈ43 បុគ្គលប្រកបដោយធម៌ 4 យ៉ាងនឹងធ្លាក់ទៅក្នុងនរកដោយគេនាំយកទៅទម្លាក់បុគ្គលប្រកបដោយធម៌ 4 យ៉ាងតើដោយម្តេចគឺប្រកបដោយកាយអតិចរិតមួយវិជ័យតិចរិតមួយមនោតិចរិតមួយមិឆាតតិមួយមនាលពិខុទាំងឡាយបុគ្គលប្រកបដោយធម៌ 4 យ៉ាងនេះនឹងធ្លាក់ទៅក្នុងនរកដោយគេនាំយកទៅទម្លាក់ មនីយវិខទាំងឡាយបុគ្គលប្រកបដោយធម៌ 4 យ៉ាងនឹងទៅកើតនៅក្នុងឋានទួដោយគេនាំយកទៅដំកល់ទុកបុគ្គលប្រកបដោយធម៌ 4 យ៉ាងតើដូចម្តេចគឺប្រកបដោយកាយទុច្ចសច្ចរិតមួយវិជ័យសច្ចរិតមួយ មនោសច្ចរិតមួយសមត្ថភាពមួយនេះពិខុទាំងឡាយបុគ្គលប្រកបដោយធម៌ 4 យ៉ាងនេះឯងនឹងទៅកើក្នុងឋានសួគ៌ដោយគេនាំយកទៅដំកល់ទុកនឹងគឺមាននៅក្នុងអត្តន័យទាំងស្រុងហើយមាននៅក្នុងបត្រៃបិដកលេខ 43 នេះញោមពុទ្ធបរិស័ទដែលព្រះរាមានពុភៈព្រះអង្គទ្រង់តែសំដែងអំពីបុគ្គល 4 ពួកគឺថា រមែងធ្លាក់ទៅក្នុងនរកដោយគេនាំយកទៅទម្លាក់ហើយបុគ្គល 4 ពួកទៀតគឺថាឡើងទៅកាន់ឋានសួគ៌ដោយគេនាំយកទៅតម្កល់តុកអញ្ចឹងគឺក្នុងចំណុចហ្នឹងគឺអាភិបនឹងលើកយកអំពីបុគ្គលដែលប្រព្រឹត្តទៅដែលនាំឲ្យធ្លាក់នរកហ្នឹងគឺមាន 4 ចំណុចហ្នឹងដែលញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទដឹងទេថានៅក្នុងចំណុចនីមួយៗ ដែលយើងដឹងថាជីវិតរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទដែលកំពុងតែមានការរកស៊ីទទួលទានអីហ្នឹងគឺថាយើងដឹងទេនឹងបើយើងអត់ដឹងយើងអត់បានសិក្សាយើងនឹងអាចមានការប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងភាពជាបុគ្គលដែលមានការប្រព្រឹត្តនៅទង្វើមិនល្អអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងហើយល្ងាចនេះផងដែរក៏ជាថ្ងៃសិលអញ្ចឹងយើង ត្រូវសិក្សាអំពីពុទ្ធវចនៈដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់តែងថាបុគ្គលដែលគេនាំយកទៅគឺថាប្រព្រឹត្តទៅគឺថាលក្ខទៅក្នុងនរកដូចគេនាំយកទៅទម្លាក់ហ្នឹងគឺមាន 4 យ៉ាងប៉ុណ្ណឹងមាន 4 យ៉ាងហ្នឹងគឺថាយ៉ាងម៉េចគឺទី 1 គឺប្រព្រឹត្តហៅថាកាយតិចរិតកាយតិចរិតហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើការប្រព្រឹត្តអាក្រក់ដោយកាយអញ្ចឹងណាប៉ុ នឹងឯដែលកាយដែលយើងធ្វើនៅពើមិនល្អនឹងតាមរយៈកាយរបស់យើងហ្នឹងយើងទៅសំឡាប់សត្វទៅលួចទ្រព្យគេហើយទៅប្រព្រឹត្តខុសនៅក្នុងកាមហ្នឹងឯងដែលជាអំពើកាយតិចរិតប្រព្រឹត្តមិនល្អគឺលោកលើកមកថាបុគ្គលហ្នឹងគឺមានភាពមិនល្អគឺប្រមែងធ្លាក់ទៅក្នុងនរកហ្នឹងឯង ហ្នឹងគឺថាអញ្ចឹងយើងគួរតែប្រយ័ត្នដែរពីព្រោះយើងតាប់ថ្ងៃយើងដឹងអីថាជីវិតរស់នៅប្រចាំថ្ងៃយើងរកស៊ីជួនកាលអាចទៅកាប់សម្លាប់ទៅលួចប្លន់គេណាបើហ្នឹងហើយប្រព្រឹត្តខុសក្នុងកាមប្រពន្ធកូនអ្នកដទៃដែលគេហួងហែងរក្សាហើយយើងទៅប្រព្រឹត្តខុសនៅអំពើមិនល្អទៅតាមរយៈការសម្លាប់ក្តីការលួចទ្រព្យគេ ដែលម្ចាស់គេមិនបានឲ្យហើយយើងទៅលួចទ្រព្យគេហ្នឹងណានឹងគឺប្រព្រឹត្តទៅក្នុងការកេងប្រវ័ញ្ចនិងទ្រព្យសម្បត្តិអ្នកដទៃដើម្បីយកនិងទ្រព្យសម្បត្តិហ្នឹងមក
chia rập bậc luôn thì giống tha tọa phẩm bạch kế đại kê mình bàn áo ấy hay dương chế tự chọn bán nơi tọa phẩm bạch nạ đập tì đập bây dọc mọc nâng ấy dọc mọc đập bây phương chỉ tọa phẩm bạch bậc luôn sắp ngay miên tràn đã nhận được một bộ sát trẻ tổng bị ca lùi trọp nâng cứ dược đằng ấy nâng ấy ạc ca bộ bật khó khó ạc ca thẩm lập sát hói bộ bật mình lọ hói thaym chừng lùi trọp nạ đọc tay biệt nâng ấy đôi biên rương ra nạ khá lạc tớ bà lòng dục đầy kê nế nâng sát đầy chạp châu nâng ca lùi chứ bộ bật ạc rõ tờ tám rẻ cái hay bộ nâng đây miên tổng vơ mình lọ bộ phát tớ tớ tám và dạng cài nâng cứ lục thà chứ mua thà chỉ ca lùi nơi tọc xâm bạch nẹ đọc tầy nâng ấy nâng lùi nâng đòi ca bạch lòng đòi ca thương hơi chứ thà biên vị thi đập bây trong bàn tọc xâm bạch nẹ đọc tầy nâng bộ nâng hãy ca bụng non phong phát na đập bây dọc bàn bộ nâng chia ra bọc luôn nâng chứ mua thà chỉ ca lùi tọc xâm bạch nẹ đọc tầy dạng cứ bộ phát ạc rõ tạm cái hay xâm lập sẵn cái chẳng tờ nâng ấy cứ thả đập bay tại luôn ruộng mà nâng cứ chỉ có bộ phát ạc rõ tạm dạng cái hay bộ phát ạc khóc nâng nông cam nâng ôn bộ phôn nẹ đợt tì đại kỳ hụt hai nhà đất xá à nâng một hai chỉ có bộ phát ạc rõ tạm là dạng cái nâng ấy cứ cái hay thật cái là tôi chả rách nâng bộ phát ạc rõ tạm là dạng cái đọc bê tí bí vì chạy tôi chạy đất cứ về trà nó cứ ban đây thành dây ắt rọ là dây biển của họ biển hụt thô nhột nhung cuộc bao bao rằng đại về mình bị ruột nó cứ tha phổ bật tự tam về trà chấn vì chạy tôi chạy đất nó phổ bật mình lọ tam là dạ về trà nó có phổ bật tới đại chỉ riêng mình lọ đại rằng nhìn điều một bò sát lọp là dây biển mình bật lọp là dây biển của họ hụt thô bao phải nó đang ngày để trường khá dường của tay bị chặt dài nếp bên á trường ca của họ ca này về là từ việc và bắt tay trong ca đại phạm ba tam lời về cha là bao nhiêu lắm về cha là bao nhiêu và bắt tay mình lõ nâng cư thả ca này dây của họ nhung nhung để dây biển mình bật để dây biển của họ bọc bao để dây biển nhung nhung á ok chuột này dân tới nó mình lò thì nó cứ cá và bắt tới được nông cá chul được nông kiếp đại dương tới vô thà ông phơ đại dương thì dây được ngọt này cứ mình cù đấy là người dây của họ người dây của cô ấy đó đặc tài dương là ngày đây chỉ tinh tùm đinh cái máu bây giờ ai cho đọc si bàn tạm lời lõ và xá và tay chúng cá dân ai họ kề đinh thì biên làm lại mình đo để tới đây dự phô cái lực này chẳng hạn nó mình lo thì tạm dạng vị cha hay vị cha nó tra tiếp tạm dạng ca của họ ấy xem ca thì dây nâng bị mình lo nó à nó mua thái và rất là rõ ám vị cha hay chặt nó dạng mấy mình nô tôi chỉ đặt nó cứ xong đó từ lỡ cầm đất bên dưới ca kết nâng này khơi trọc thẩm bạch nè đợt tấy cứ kết rộng bay trong bàn trọc thẩm bạch nè đợt tấy hay kết đặc khiết siêu bạc nè nè đợt tấy tiền nâng á đòi chật nâng ấy cứ thà mình là ổ nâng lộ hơi thà mình nô tôi chật đại bộ phát tới tam rồi dạ nâng ca kết mình là ổ nhé bộ kết mình là ổ nâng ấy cứ bộ phát tới đại chỉ rưỡng đại lộ lượng máu thà nâng lẹ tất cả ruộng đôi kê tùm lẹ anh chẳng hay mùi tiết tỷ quân cứ mịch hà tật thể cứ cài dồn khó không đằng này dồn tới dồn mấy cứ thà mày ơi mình biên con bày đam biên con dồn khó không đằng này ta cà ruột nơi không phải chỉ bọn nó cứ cật mình tớ và bật tớ được không kiếp chỉ một cô đài dồn khó đằng tam kê tam ai tớ đằng nơi cũng rất khó đằng này dồn dồn khó chạm bị cà bứt năng của phật tử nom ao lẹn ruộng đôi để kê nom dốc tới tận lẹn tầm lẹn chẳng chẳng cứ được nông ăn ở đây nông vật trai bị đỏ năng nó nhận nhiều một bò tát miền buồn chấm nói hay buồn chấm nói tiệt bằng dương lượng ở cột bồng bay đem đòn tới bỏ ông cái trong phần này tùy bỏ tùy thà ông pi bộ cô đài kê nom dốc tới tầm lẹn đôi chân tận lẹn được nông là ruộng đôi chỉ kê nom dốc tới tầm lẹn hái
nâng ba bắt buộc gì đúng ba thà ca và phật là gọi đời cái và phật là gọi đời vị trá và phật là gọi đời chất nay mình là o từ tam rồi vậy tiền cái tiền vị trá tiền chất tiền vị chay tiền ca này dưới đây nâng cứ một phật tới chỉ tốt tốt non mà lẽ từ nón nó rộ hại nâng để ọt 300 du để còn á nâng dừng và phật là đường mình là o tiền buồn nâng nâng đời ca và phật là gọi đời cái đời vị trá đời chất hay đời cái vô khóc nâng ngôn ngô đấy nó bỏ chẳng tự thao lẽ tự nông đồ ruột đôi khi nông do tự tìm lẽ chẳng tép tôi mà quên có bọn thần tài nế à nẹ đề bọc phát dòng mít đâm bì mình ao lẽ tự nông đồ ruột hay kì nông do tự đồng cao đô nực nông tham tố nó bỏ nâng thì thà đôi khi nông do tự đồng cao tục á nâng nẹ đề tự can tham tố bán nâng cứ bọn thần tài thà đời mà đấy cứ một cô mà em còn có đơn ca dân phát trở đất vì chơi sơ trở đất nâng mà nô sơ trở đất hai miền nữ hai thật tầm mà tật thể để nhất bọn vì tôi khi nha chẳng á nâng ca mình phật phát ạ cọ đời ca cứ phật phát lõ tam dạng ca phật phát lõ tam dạng nghề trá phật phát lõ tam dạng chất hai nâng ca vô cứ miền nữ sơ mà tật thể ca vô trời nâng cái lượng lượng mà tha nhà đồ ấy nâng lao từ căn than xuống đôi chỉ cái nón do tới tầm cao tốc chứ chẳng ngắt hay gì được vì tôi đi chậm chẳng được nông ăn tận đây đây nông bàn tay bị đọt đấy miền ăn tận đây bị rúa dường ai sập xa bán được nông bị đọt lệ xài sập bầy đấy thì ca để dường ai sập xa được nông rương rã được nông vết ruột nơi bên chậm ngay nhận dụng một món thắt đang còn bị thô đang tới dường dược đang thấu vào một phần là có đời cái cứ một phần mình là o đời cái thành lập ca luôn lon một phần có nông cam nên mình là o tê chẳng cứ một phần là o nó vía chả đấy bởi dường gì giống thay nhiệt nhôm một bộ phát bản biên sơ nó cứ còn là xa nơi cai ở cam bay chơi cam buồn nô cam bay tại dương đang đăng làm vi sập hiệp ngọc nó dương ai vía chả ban đời cam mình thành lập mình nuôi đấy mình một phần có được nông cam nâng hay vi cha cứ để dây sợi dây biển mình có họ mình luôn nhung mình phun phô còn phần là nào đấy cứ tha một phần tới được nông vi cha đại bết hay chết cầm đất cất được nông rưỡng mình rụng bay chết được trong ban toàn bát này được tới mình cất đặt hiếp siêu bát này nào đấy đấy nâng hay miên sập hiếp một phần tới được nông hai tháp sầm ma tịch thế cứ cài chồi trời đấy ca đây tiếng buôn này ai ca nam bởi dương miên sập hiếp chồi trời dương vi cha nơi ẩm bơ mình lõ tam vật dạng cái tam vật vi trá tam vật chất hay dùng một phần lõ nó nghe động lực mà thật là hơn than số đôi chỉ kia non dốt tên đồng cọp tục chân dương biểu miền ăn tầm này chẳng là nhiều một bộ tập mà kiếm năng lực dầu màu bình đẳng cái đòi thật than kiếm lấy được mình cho còn đấy năng là sau đó nhiều một bộ tập bình tài lấy tiền lực cho mình tích bình tài mình ấy sắp ra បានគេនឹងចែកជូនអ្នកញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីគ្រប់រូបទាំងអស់ដែលបានតាមដានស្ដាប់អំពីព្រះធម៌នៅក្នុងបត្រៃបដិលេខ 85នេះមានអត្ថន័យពីរោះសម្រាប់យើងសិក្សាទៀតផងទាំងអស់គ្នាផងយើងគឺថាក្នុងបត្រៃនឹងចាំថ្ងៃកាលណាពួកយើងជាចាស់នៅអង្គើអក្រក់ហើយយើងសាងនៅអង្គើល្អប្រព្រឹត្តទៅជាបុណ្យជាកុសលច្រើនណាស់ប៉ុណ្ណានឹងហើយជាពិសេសនៅក្នុងថ្ងៃសិលផង dương vị cha đồng phơi mình là o xem xem nâng hai dương không phải là phật phơi đồng phơi là o miền ca sắc xá đồng bay ở miền nơi sao mà tất thế ca vô tới trống được nông chỉ vật ruộng nơi bị chặt ngay chỉ vật nhân vô phật bò sắt bọc đầy ruộng bàn sắc xá miền tây bằng miền bồng nắng nơi xa thì dương phật phơi nơi đồng phơi là o cài nâng cầu phật là o vị cha nâng cầu là o nâng chân cầm đất cầu là o hay miền ca vô tới năng này đòi bật chết tai vô để pin tập biến thế dương sắc xa dương sắc đạp tới miền tham tập thể vô tới miền nam miền côn bay nam miền côn phơi dịch đầy lõ và cọt chế bàn ở vậy đây chỉ cao một phần tới nó không dịch đầy lõ cứ bàn thon một non một là dịch đầy sọc chẳng nhìn nhôm một bọt tạt vô tới vô tròn chẳng tới năng bàn đầy sọc năng đôi chỉ lục lược màu hết hà năng lao từ căn than xuống đôi chỉ khi non vô tới đồng co tổng chẳng
chẳng hạn á nó cứ chia áp tận này đó lõ xa phạm à dân sắp xa từ ngọt này chẳng nhầm cân áp mà tiếp còn tên lưu dô màu phần năng tế nằm bày ban và kết năng chạy chú là nhận dụng bật bò sắp khi tì xin đạp đôi tỏ tớ phần năng ai phần á chẳng từ bây giờ sắp xáy thật nông phần tay đó lệ xa sắp bày và phải nhận dụng bật bò sắp à tạm tan nông ca sắp đạp và đôi chia xa chiêu mà phim năng lực dô màu nông channel bật mà tiếp hay nhận dụng bật bò sắp cả năng quân chắc lục bọn ai subscribe tập sự đáp tới của bạn đấy thì bờ trong mắt sắp xa bằng thêm tiền là tiền nâng kết kiếm cho nó tiếp tục mình chọc bằng đặt kết thông đặt quay một cùng lý nó tồn châm rán vô liền.